IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umabot iti upat a pagkilwan na tinakumpiskara iti ili ti Solsona. Kabayatan ti Operation Timbangan na ngayon swat ti Department of Trade and Industry dito'y probinsya. Second kan Miss Amelia Galvez, mangidadaulo ti naso a departamento ay na mapulugot enam nga establishmento ti binisita ti Department of Trade and Industry tapno i-monitor dagiti pagkiluan dagitoy ti produktuda. Inlawlawag na nga dagiti nadoktala na saan nga usto when defective ti pagkiluan na nga aglaklako ket pagpalawagan daragito ay kan nakadepende ti lokal a gobyerno para iti panusada. May naik iti daytoy inay na nga no adda iti maduktalan dagiti aggat-gata nga may naik iti timbangan ng bayan ket insigida nga ipakaammo daytoy iti DTI tapno maaksyonan kan maliklikan dagiti insidente. Iti sabali bangir 50 consumer tinasigan ni Department of Trade and Industry tapno ipakaammo dagiti pagrebengan dagito ikasmay sa consumer babaon ti panangipaay ti advocacy material kan naipalagipay karakwada nga adday ti Consumer Welfare Desk ken Negosyo Center Help Desk ang mabalinda a pagkamangan. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.